Lespeki odi, disi na Granlanti Koranti, pristeri fu Communicatiedienst Suriname. A wroko anu di presidenti Chandrikapersad Santokhi karki a libi di den e kari Studiegroep Ontwikkeling Gasexploitatie hori a tapu komandi fu presidenti Chandrikapersad Santokhi wan pristeri gi den memre fu a rai fu ministri nanga den krosbei wrokoman fu den ministri staf sobun. Disi fu meki den ferstan moro bun san na a kriboi gasrapport di de a tapu talmenti nanga san a tori disi wani taki gi wi kondre Sranan. Wan miti di ben teki presi kba go doro. Disi na wan miti fu a Anti-Money Laundering Commissie nanga a Project Implementation Unit. Den hori wan pristeri gi presidenti Chandrikapersad Santokhi san mus du ete, san na den lin, den wet di sa poti, bika fu a Financial Caribbean Task Force Sranan abi wroko fu du ete. Den koniman fu granlanti di e wroko na e-government, e wroko seti ala computer tori kon, bigin nanga wan skoro gi granlanti wrokoman. Den kari a skoro disi Cisco Certified Technician Training. Disi nanga a marki fu meki den sabi fa e-government e wroko, ma owktu taki den kan yepi densrefi te problema de nanga computer nanga sistema na granlanti kantoro. Lespeki odi, disi na Granlanti Koranti, pristeri fu Communicatiedienst Suriname.